tikamakamba nkhani ya utsogoleri tizionanso experience amene ali ndi kutekera amene ali ndi track record of governing. It's extremely important kuti mene nanena kuyambirira chonde tisasankha atsogoleri chifukwa ali ndi mkwiyo, chifukwa akatenga boma azangopanga zobweza. Amalawi afuna chitukuko, komanso pakufunika ndithu kuti tisankhe bwinobwino maganizo atsopano kachitidwe katsopano. Ine ndi munthu mmodzi wochotsedwa ntchito chifukwa chogwira bwino ntchitoyo. Mukafuna umboni enanso anachitirapo umboni alipo mpano pasanja tili pano adachitirapo umboni ma reforms kuti amayenda bwino, amayendetsa bwino ma reforms adali ndani mukawerenga mbiri ya dziko lino. Kachiwiri tibwerezenso izi chimene tikufuna kukonzera kagwire ntchito ka vice president wa dziko tithane ndi izi totowa pakali ala saimba bedu aziyimba azigwira ntchito yachi. Zikomo kwambiri bambo kwani pepani tiyankhira kobe mmene timadzira ife munthu wochotsedwa ntchito sikuti amalandira malipiro. Ife andale timangolankhula zinthu zambiri zapanga chakuti osachita. Dr. Chakwera sanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. Anzanga Dr. Chilima pepani si chipongwe, koma 5 years vice president wa dziko lino, wachiwiri kwa president. Ife ngati nduna timapita kwa iwo kuti bwana tipange bwanji, akanika kupanga zimenezo nthawi yonse chifukwa chani? Nthawi yakwana kuti Amalawi akufuna aone kuti munapanga chani, kuti ukanakhala kuti anapanga zonsezi mnakunena bwezi lero sitikukamba mavuto amene tikumana nawo pa nkhani ya maphunziro mdzikomo. Munthu ukaona kuti zavuta mtsogoleri kazivute motani osathawa ntchito. You have a responsibility. Ndiye chifukwa chake mwandiona ine kazivute motani kandinyoze motani sinasiye kuwatumikira Amalawi.